Tuzan caan ṭha Bawipa in in pek ruangah a hmin ka thangṭhat. Amen. Tuzan caan hmaisa bik kan zan a si. Nan hnen rung thleng i kan lungawi nasa, Bawipa a ṭha. I kan nu kha hmaisa bik ah sim ding ah ka thinlung ah um nan ka sim i nangmah sim hmaisa ti kei kha. Tuisun malte cauk ti bek Kawlram i thu kan simmi cauk pawl kha Kawlram ah an rak suah i kha in rak kuat. In rak kuat i khami kha rak thleng zo na Atlanta va thleng i kannih kha lam rak thleng zo. Atlanta in rak dawi i cauk kha tuisun lawng rak thleng i a rak thleng tu kha kan check tikah zan lam 4 tiang ka check i khami kha ka cipang malte thli si ve maw ka check mi ah kha i a nai zan lam tiang ka lung a fim lo i kha tuzan khawm cu ziangtin si pei Bawipa, hitin ziangtin ka ti, ka thei pei maw tiah ka ti, ka ti lo nan tu kha Bawipa in zaangfah sal i thuthang ṭha sim ding Bawipa in zaangfah i ti kha vun pek mi ka hmu sal i ka lungawi tuk. Tuzan ni thang sim ding ka thinlung Bawipa in pek mi te cu ka vun sim ta pei. Luke a tumpi 4 te hi, Luke a tumpi 4. Luke a tumpi 4 a fate 1 ihsin 44 tiang si ding i, sau pam ding i, an rak thei sak thiam hau la. Luke a tumpi 4 a fate 1 in 44 hi tuzan lam ah upa in pek mi kan thei ngai i ka lungawi tuk. Kei mi hi ka vun sim hi pei. Luke ziang ruangah Matthai in thawk lo in Luke in ka thawk. Matthai in thawk ding a si nain Luke kha Bawipa in pek tikah Matthai kha thaizing ah Matthai lam ah ka kir sal le ding i Matthai le Mark le kha thaizing lam ah kan feh sal ding. Thaizan cu Pathian zaangfah si le Korea ram ihsin thluachuah kan comi pawl kha cuti kan khan tum. I Korea i thluachuah kan rak comi pawl cuti kan khan ding i tuzan hi cu Luke a tumpi 4 kha ra hmaisa ruangah himi ka vun sim ta ding i Luke a tumpi 4 a fate 1 ihsin 13 tiang kha hmaisa bik ah ka lak ta ding i Luke tumpi 4 a fate 1 in 13 tiang ah ziangmi kan hmu ding. Jesuh Khrih hi Pathian fa za a za a si, Pathian sinak kha za a za a nei a ti. Cule kan pale pawl minung sinak tla kha za a za a nei tikah anih kha Pathian sinak tla za a za a nei, minung sinak za a za a nei tikah pahnih kha a kawm kan ti pei cu. Minung cu an kawm thei lo ding nain Pathian fa cu a kawm thei. I khati a kawm thei tikah minung sinak kha a thei thluh, an theisak thei thluh. Pathian sinak tla kha a thei thluh. Cutikah himi Luke a tumpi 4 hi ziang si ta le minung pawl hnenah hnaṭuan a thawk tum tikah minung sinak kha a thei ruangah minung sinak i a ṭulmi pawl kha a tuah thlang a ti. Ziangmi a tuah ti le cu Luke tumpi 4 a fate 1 ah Jesuh cu a ti. Jordan tiva ihsin a rung kir i a rung kir lamah kha ziang a tuah ti le cu rawl ni 40 a ul a ti. Hi zianghman hnaṭuan a thawk hlan ah rawl ni 40 ul hmaisa rori. Ka mang bang mi cu hlan lai rak thei thiam lo i Jesuh ni 40 rawl ul ti Pathian fa ul pei amah hnaṭuan si bal ti ka ruat. Amah hnaṭuan si bal, hnaṭuan cu tuah pei cu kan i cu minung kan si zang si kan tuah ding. Minung cu kan hnaṭuan si lo pi, mi ni 40 rawl ul le kan thi lo ding maw? Anih Pathian fa si, a tuah thei hmangmah tuah men pei cu tiah ka ruat. Himi hi rak si lo, anih hi Pathian fa a si ruang i rawl ni 40 ul si lo, minung za a za a si ruangah ulmi kha rak si. Minung i kan hrangah rak ulmi kha rak si. Anih Pathian fa a si ruangah Pathian kha rawl ul rak ṭul lo. Sia minung kha rawl ul kan rak ṭul rak si. I anih kha minung za a za sinak a nei ruangah minung i za a za sinak kha hnaṭuan a thawk lai ah kha ni 40 rawl a ul rori ti. Curuangah Pathian fa rori minung rak si tikah ziangtluk minung hrang i minung kan sinak kha a rak tuar tikah rawl ni 40 ul rori ti. Cumi rawl ni 40 ul ve tein ziang tuah te full of the Holy Spirit, Thlarau Thianghlim kha co ve ti. Pathian fa rori kha Thlarau Thianghlim a ṭul ve lo la. Minung rak si tikah kha. Pathian fa, Pathian Fapa Jesuh kha vanram ah Pathian thawn, Thlarau Thianghlim thawn, Pa le Fa le Thlarau Thianghlim an um tlang rero ko mi kha minung za le za rak si tikah kanmah minung pawl i kan ṭulmi kha in tuahsak rero. I minung kan sinak i a ṭulmi kha Thlarau Thianghlim thawn kan full a ṭulmi kha anih kha in rak tuahsak. I rawl ni 40 ul ve tein ti full of the Holy Spirit a ti. Thlarau Thianghlim thawn a khat a ti. Anih kha Thlarau Thianghlim khat a ṭul lo nain minung kan ṭulmi kha tuah rak si ke, kannih kan rak thei lo i ziang Pathian fa cu rawl ni 40 ul pei cu Pathian fa si ruang a tuah thei lam kan rak ruat. I tuah thei timi cu pop mirang tawng, hinah mirang tawng nan hmang ruangah doing kan ti maw? Doing psychomotor kan ti, psychomotor timi cu performance kan ti theimi pawl, cun le status, hnaṭuan kan neimi pawl thuthimnak ah ayasi maw, bawi maw, status kan neimi pawl le performance thil kan ti theimi pawl kha minung lam in doing kan ti. Kannih kha Jesuh kha thil ti theinak lam a tuah rero ding kan rak ruat. Ani si lo, minung lam i kan tuar dingmi kha neh dingah in rak zir rero a si, zirnak in rak pek rero a si. Minung hi leilung kan rung thleng ve tein kan ton dingmi pawl kha tam tuk. Tuzan i thlacam nan dilmi kha ka vun hmu ve tein ka lung ah a fim mei. Ka fehnak kip ah hi thlacam dil a um ṭheu i thlacam dil tikah innsungsang hmuahhmuah thlacam dil lo ding kan nei lo, kan nei thluh. A pa dam ding, a nu dam lo. Cu a nu a dam ding, a pa dam lo. Cule a pa kha ca thiam ding, a nu ca thiam lo. A nu kha ca thiam ding, a pa ca thiam lo. Cule a pa kha thluak a ṭha ding, a nu thluak ṭha lo. A nu a thluak ṭha ding, a pa thluak ṭha lo. Khati khan an rak si thluh. Kha innsungsang hmuahhmuah. Cule fale kha, fale panga le pakhat kha a dam ding i pakhat dam lo ding. Cutikah kan thazaang i kan ti theimi hmuahhmuah kha mi dam lo hnenah feh thluh. Kan tangka tla kha mi dam lo hnenah feh thluh. Cule kan ti theinak performance kan neimi, status kan neimi kha mi dam lo hnenah kan fehter thluh. Curuangah Jesuh in khami kha a hmu cia thluh ruangah rawl ul in zirh mei. I rawl ni 40 ul ve Thlarau Thianghlim a khat a ti. Thlarau Thianghlim a khat ve te ziang tong ti le cu Thlarau Thianghlim a hruai lala. Ani Pathian fa cu Thlarau Thianghlim hruai a ṭul lo nain minung sinak zakhat a rak neimi kha minung hrang in rak tuahsak a ti. I Thlarau Thianghlim a khat, cule pahnihnak, he was led by the Holy Spirit. Thlarau Thianghlim in a hruai lala. A hruai i khui a fehpi in the desert, ramcar ah a fehpi. I Pathian fa si ruangah khami kha zianghman ṭul lo. Minung zaza rak si ruangah khami kha in rak zirh. Cutikah rawl a ul ni 40, Thlarau Thianghlim thawn a khat, Thlarau Thianghlim a hruai. Cumi pathum a tuah ve tein ziangmi tong, temptation a tong a ti. Ka fehnak kip ah hi temptation kan nei thluh. Pastor papi tla hi temptation an nei ve, an tluk rero. Evangelist tla temptation kan nei, kan tluk rero. Cule innsungsang pa le pawl tla temptation an nei, anmah te an tluk rero. Nu le tla anmah le tawk ten temptation an tluk. Mino pawl tla temptation kan nei, kan tluk rero. Tuzan tla thlacam nan dirmi ah nan fale tla kha anmah le tawk ten temptation an nei, an tluk rero. Phun hrek tla temptation mah te nei ve. Kannih tla phun hrek kan rak kai lai ah tlawng kai lo in khun kan rak dil i tlawng kiang ah bawlung kan sit i ka pu kha tlawng kiang a ra i vanram uk a rak ti, ka lau dan cu leilung tlunpi pawng a puak hman ti ka ruat. A nu mi pawng a puak hman ti ka ruat. Aw, ka vanram uk ka ti, ka lau i tlan ding a le bawlung kan sung ding ka ti fawn. Ka tlan le ka duh lo. Ka rualpi pawl, ka tlan le ka rualpi pawl in in thawi ding. Cule ka tlan lo le ka pu in in thawi ding. Ka ding hi ka lu hi a hit thluh. Tlawng kai lo ka tlan mi kha ka temptation ka neh nawn lo. Cule ka pu cu khi na vanram uk uai hne rak ti lo le. Bawlung ah ka si pek, ka tlan ve maw ka ti, ka ruat i. Ka tlan le ka rualpi pawl in, ziang le tlan, tisa na phau in ti ding ka ti. Rualpi pawl le tisa nei ka duh. Ka pu cu le ka ti, voi thumnak vanram uk te khut dong ro hi ti na rak ti cun. Ka lo that ding ti ve ka si thung i. Tlawng ah ka va tlan i tlawng ah ka lut i. Zanlam inn ka thlen cu ka ṭih tuk thlang i inn tlung lo in hramlak ah ka rel lo. Khuathim tiang lo in ka rel lo. Zanriah ka sung thluh. Zanriah ka sung thluh. Ziangmi ka ṭih bik ti le cu inn thawi ding timi dah ka ṭih cuang lo. Ka image kha a siat thluh si mei. Minung hi kan image a siat awl tuk. Hi Jesuh Khrih kan minung kan image siat lo dingah kha power in pek tum. Cui power cu tulai kan timi cu Thlarau Thianghlim i power kan timi pek ti aw, Falam ṭawng cun cahnak huham, cahnak huham. Huham kan ṭul, kan huham kha siatsuah awl tuk, siatsuah awl tuk. Cumi ṭawngte ka thei ve tein ka rualpi hnenah kha ka ti kha cia thluh. Cule tlawng ah tla cia thluh, inn ah tla ka cia thluh, ka image kha hlo thluh. Zarh khat rori ka vai uan. Kha kan fale pawl ta hi nu le nan duhdaw dih, malte nan vun kawkmi khi an sunglam image a siat mei. Curuangah America hi cu fale kawk tla an duh lo an ti. A ziang te minung lam in kha kham thei tawk, bawm thei tawk an bawm si ve cu. Sian Thlarau Thianghlim tel lo le cu kan bawm rero ding ah an siat vivo ding i an sual sinsin ding tla ṭihnung. I Laimi pawl in sile siapa America kan ummi kan fale pawl hi nan kawk lo ding, nan ti lo ding, nan ti lo ding ti. Kan kawk lo le an siat thluh lo ding maw an ti, a si, an siat thluh ding tla ti an nasa. Sinain minung lam in khan an kap ve ve. Pathian in tla Jesuh tla an rak kap ve ve. Satan in in siatsuah lo dingah rawl ul in rak zirh. Satan siatsuah lo le rawl ul in rak zirh. Cule Satan in siatsuahnak Thlarau Thianghlim khah dingah, full of the Holy Spirit tangnak in tuah. Cule Thlarau Thianghlim hruai dingah in rak zirh. Cu hnuah Satan in vun siatsuah ve te khan Jesuh amah rori kha minung zaza a sinak a Satan a vun temptation a vun pek tikah a ding. Voi thum rori kha temptation a pek. I voi thum a pek te voi khatnak cu ziang a tuah ti le cu, hinah cu rawl kan ti pei cu, bread, bread. Rawl in temptation a tuah. Na ril rawng maw? A ti, rawng e. Ti tikah, na ril rawng le rawl ka lo pek ning a ti lo. A thiamnak kha hmang to. Nang cu Pathian fa na si, lungto kha chang ah tuah awla. Ei men men ziang a har lo bik, cutluk Pathian fa na simi na thei lo maw? A ti. Jesuh kha keimah ka si le cu a si ngai a, ka ti ding, ka tuah mai ding. Minung tla kha na thiam tuk si. Atu i, atu mi tu chun sun ah kha email ka vun zoh i Obama kha Satan a si an ti. Obama kha Antichrist an ti, ka vun siar tikah, "You can do, you can do," a timi hi mi a bummi si an ti. Tu kha Satan in kha Jesuh kha, "Ziang Pathian fa na si ua? Lungto kha lak awla sang a tuah men. Amen. Awl tuk si." Jesuh a tuah thei ngai, Pathian fa, Pathian fa, Pathian fa zaza a si ruangah lungto kha sang a tuah thei. Sa minung zaza a si tikah temptation tong, a ril rawng. Pathian fa sinak cu ril rawng lo ding nan, minung fa sinak ril rawng sang. Atu cu Satan in ziangmi a kuat a lak. Minung zaza a sinak kha a kuat a lak i a ril rawngmi kha rawl a pek tum. Cutikah lungto kha sang a tuah aw ti. Pathian fa si si le lungto sang tuah ṭul lo. Amah te a pumpuar mai ding. Ei ṭul lo pi. Ei lo lo in ril rawng lo in pumpuar ding si nan. Satan nih minung fa sinak kha a khui a lak i lungto rawl sang a tuah aw ti. Jesuh nih a ti. Minung hi bread sang in nunnak a si lo. Pathian thu in nunnak a si, tin a tuah i Pathian thu rori in kha a ril rawngmi kha Satan temptation kha a neh. I tusun America ka thlen tikah ziangmi ka hmuh ngah ti le cu American ram a tla innsungsang hmuahhmuah hi sa vun i ah, sa yi rori ah, rawl rori ah kan tluk, minung tampi kan tluk. Kawlram ah tla rawl rori ah minung tampi kan tluk. Laitlang ka feh tla minung tampi ka rawl hrangah an tluk. Hakha tla cu ka va thleng i thla ka camsakmi nih zing khat ah zing 4 le khuain thla ka camsak hai, khua bang hrih lo. Tan an si. Ka camsak hai, ka camsak hai, ka camsak hai. Zing 9 le khuai tiang minung an cem hrih lo. Cucu ziangmi bik, nguitu chisa an a telmi an tam tuk. Nguitu chisa an tel, nguitu chisa cu Falam tang, tangka kal cawi kan ti men pe tu, kal an lak. Tangka kal an lak i, mangbang ka ti, dah ti an tuah si ve. Ting 3 ti ve an lak, ting 30 ti ve a thleng thei. A miak thawn. Cule cun nan theih dah mi si maw ti dah? Ting 3 khi a kal, a kal, a kal, ting 30 a kal thleng. Cule ting 2 tla khi, ting 12, ting 15 tla thleng. Khat nih an rak cang, cang thluh. Annih kha ni pian tu, tu pian ni an ti maw? Cu an tong nang khi, a tu pian tu an ti maw? An ti a kal thei lo, phaisa cu ti a kal thei tuk mangmang. Cucu phaisa kal an cawi aw i kha, a tu kha tam tuk thlang i an pek thei nawn lo. An innsungsang i inn an pawng. Cule an inn an pawng, asilole, an neimi an pawng thluh. Cule an dum ti le an pawng, an lit ti le an rak pawng. Khabi thla ka camsak mi an tam tuk. Cutikah ziang ruangah himi na pawng ti ka sut tikah ei ding kan nei lo pi ti lo si. A phi pakhat te lawng ruangah. Ziang ruangah cumi cu na lak, ei ding kan nei lo pi. Ziang ruangah cumi cu na lak, ei ding. Phaisa kal cawinak i a telmi hmuahhmuah khi ziang ruangah na lak ti ka sut hai tikah ka ci pua duh ruangah a timi an um lo. Ka lian duh ruangah ka lak timi an um lo. Ei ding ka nei lo pi an ti lo rian tong. Cutikah Jesuh hinah Satan a bummi hi ka zoh tikah ei ding nei lo pawl, ei ding nei lo dah an thin a phang ding i tangka kal an lak ding i nguitu chisa cung an cang ding. Kawlram i ca kan zirmi cu Kala pawl kha, Chiti Kala pawl kha Kawlram an ra i Kawlmi pawl kha tangka an cawh, an cawh, an cawh i hmaisa bik ah an lo an tingsang an ti, hman, an inn an tingsang ti, ya pawng, ing pawng an ti, na ti ma, ma ya pawng, an nupi tla an tingsang thlu an ti. An lo an tingsang hmaisa, cune an inn an tingsang hnuah an nupi an tingsang. Ya pawng, ing pawng, ma ya pawng, u pawng, khut pawng an ti, an pawng thlu an ti. Khami kha, a zi a mi kha ziang si le ei ding nei lo lawng te si. Curuangah hinah Jesuh nih a tuah. Minung pawl hi ei ding an nei lo ding i sal an cang na ti a phang ruangah rawl ulh in zirh ni 40. Rawl ulh in zirh. Cun Thlarau Thianghlim thawn khat dingah in zirh. Cule Thlarau Thianghlim hruainak an zirh tikah kei kha Pathian zaangfah rawl ni 40 ka ul ngah ve. Atu rawl ni 40 ka ul hnuah hi phaisa leiba ka nei nawn lo. Leiba voi kham ka nei nawn lo tu. Voi kham leiba ka nei dah lo tu. Rawl ni 40 ka ul nang, tu kum 20 a luan zo. Kum 20 a si. Rawl ni 40 ka ul hnuah hi leiba ka nei nawn lo. Rawl ah leiba ka nei pakhat. Pahnihnak, Thlarau Thianghlim ka tong ringring. Ka khat le khat lo kha cu ka tah lem lo i ka tong ringring. Pe dan tah thei za khat za ka khat ve ding lai maw ka tong ringring. Thlarau Thianghlim in hruai ringring. Cutikah rawl ei ding ka nei lo le Bawipa nih in pek ringring. Tutiang hi rawl ei ding ka nei lo, mi ka cawi dah lo. Kawlram Rangoon ah khi tu khi missionary kan nupa kan ṭuanmi hi tu hi kum 18 si. Lakha kan ei lo kan nupa. Lakha ei lo in North Kawngah hna kan ṭuan i lakha kan ei lo, bawmtu kan nei lo, cun kan nung i Bawipa nih in cawm i kum 18 in cawm lo. Cumi cu Jesuh hnen ka zirmi lo si mi hi. Pathian fa si amah hnaṭuan si ka rak timi kha ka rak thei hlan ah. Neta Korea pawl in zir tikah Pathian fa si ruangah ulmi si lo, minung a si ruangah ulmi si a ti. Aw. Sia kei minung ka si ve. Ziangmi ka rak ṭih bik, rawl ei ding nei lo ka ṭih bik. Tu ah dah nan nih dah cu fa nei tla cu hrekkhat nih ziang ti, ka fapa zing thaithawh ei ding nei lo cun ziang leiba lak cu ka ṭih nawn lo pi an ti, leiba lak an ṭih nawn lo. Kha kha fapa ei ding nei lo, fanu ei ding nei lo an hmuh ve te khan, leiba lak an ṭih nawn lo. Jesuh in khami kha minung hi ti rawl in kan nung lo. Pathian thu in kan nung tiah Satan kha a ti, Satan cu a sung a ti. Curuangah Jesuh in ni 40 rawl ul i, rawl a ul i, Thlarau Thianghlim a khat i, Thlarau Thianghlim a hruai ve tein Satan nih a tukforh a pek tikah hmaisabik a nehmi cu nitin rawl in a neh. Everyday bread. Give us this day our daily bread. Thla nan cam tikah tla nitin ka ei dingmi in pe aw in ti ding a ti kha maw? Pahnihnak cu a ti, ziang a cang lala, ti le pahnihnak cu Satan nih ziang tuah lala. Jesuh kha a zoh i, hminthang na duh maw, awngmi na duh maw, a ti lai. Jesuh nih ka duh e, a ti. A si le cu, a ti. Biakinn ah fehpi lala, Jerusalem biakinn tlun ah kaipi. Biakinn sung i khuami hmuahhmuah an ra sok tikah, a ti. Tlun ah na kai ding i, vum, an hmai na tlak ding a ti. Na tlak ding, na ke kiak lo ding i Pathian fa na si ruangah. Na ke kiak dah lo ding, Pathian fa cu ke kiak thei lo ding. Na ke kiak lo ding i, cutikah an lo hmu ding, Pathian fa si ngaingai ual an lo ti ding i, na hminthang ding a ti. Cutikah Jesuh ziang ti la, hminthannak dingah minung hi leiba lak kan ṭih lo. Hminthannak dingah minung hi tangka hman tla kan ṭih lo, zianghman kan ṭih lo, nunnak pek tla kan ṭih lo. Jesuh cu ziang ti, na Pathian kha, na Pathian kha va hneksak hlah aw. Cule pathumnak, ziang ti lala. Satan a hruai lala, cang 5 a hruai. Leilung tlunpi hi a hmuhsak i, himi hmuahhmuah hi na duh maw? A ti. Jesuh kha, Jesuh ka duh, a ti. Na duh le ka lo pek ding, keimah nih ka ngah thlu zo, a ti. Satan nih ka kut ah thleng thlu zo, a ti. Na duh le ka lo pek ding, ziang na tuah ding? Voi khat te, only once. Voi khat te lawng i biak aw. Voi tampi biak ṭul lo na ti. Voi khat te lawng kha khukbil i biak aw, a ti. Jesuh in Satan kha a ti lala. Ziang a ti. Na Pathian pakhat lawng na biak ding. A dang na biak lo ding, a ti, a neh lala. Tuni kan nih minung pawl, ziangmi kan tong lala, kan nunnak ah. Lian duh ah. Lian duh ah, nei duh ah. Satan biak awl te, minung biak tla awl te, Pathian biaknak ah hlonh awl te. Cumi kha tu ah Rangoon ah Pathian hna kan ṭuan tikah ka hmuhsuakmi cu pastor tla lian duh ah kan tluk rero. Tangka kan biak rero. Lal kan ṭhu rero. Evangelist tla lian kan duh ruangah lal kan ṭhu i tangka duh tawn Pathian hnaṭuannak tla lal ṭhuan, lal ṭhuan, lal ṭhuan. Zumtu pawl tla an tuah thluh, kan tuah thluh. Ziang kan tuah? Thlarau Thianghlim bawmnak kan co lo hnu cu a dang nawn. Cute Jesuh nih ziang a ti? Curuangah nan nunnak na sung ding a si si le cu a ti. Leilung tlunpi hi a zate na co khal le na hrangah ṭhahnem lo ding a ti. Mirang ṭawng cun meaning a nei lo ding maw? Sullam a nei lo ding a ti. Cumi cu Satan, cumi a ṭheh ve te a ti. Jesuh in Satan kha a neh i Satan cu a suak a ti. When the devil had finished all this tempting, he left him. Satan cu amah te a suak mai a ti. Curuangah himi voi thum a tuahmi hi Pathian nih a khunpiu. Thlarau Thianghlim in a khunpiakmi si. Nitin kan nunnak kan tonmi rawl ei ding kan nei lomi tla Pathian a khunpiak. Nitin kan nunnak ah awngmin kan duhmi le hnaṭuan kai kan duhmi le nehnak kan duhmi le hminthang kan duhmi le Pathian a khunpiak. Cun nitin kan nunnak ah len kan duhmi tla Pathian a khunpiak. Sinain Thlarau Thianghlim bawmnak um lo sile Satan in bawm ding a ti, a khun i a lak ding a ti. Cumi kha ka vun hmu ngai i tusun ah nan tete ka khan i atu cu 14 in 19 ka vun khan ra ding. 14 in 19 cu Jesuh cu a ti, ni 40 rawl ul i Satan a neh hnuah, Jesus returned to Galilee in the power of the Holy Spirit. Thlarau Thianghlim cahnak thawn a ti, Galilee ah a tlung a ti. News about him spread through the whole countryside. Cumi Thlarau Thianghlim thawn a khat ruangah kha a thuthang ṭha cu a thang thluh. Mi nih an thei thluh a ti. Hi mi ka ruat ṭheu i Jesuh cu Pathian fa a si tiah amah le amah Pathian fa ka si a ti nain mi nih zianghman ser lo. Cun Thlarau Thianghlim thawn a khat ve te mi nih an sei ngun sang. A fehnak zoh la, Johan nan zoh sila cu Pathian fa ka si ti kha le mi nih khan zianghman ser lo. Pathian fa na si lo dingah mi na bum e an ti rero. Sinain Thlarau Thianghlim thawn a khat ve te khan mi nih an sei ngun sa tuk a ti. News about him spread through the whole country. Khi ram sung hmuahhmuah kha a thuthang ṭha an thei a ti. He taught in their synagogues, and everyone praised him. Cule Thlarau Thianghlim thawn a khat ve tein thu a simmi kha mi nih kha an duh tuk a ti. Mi nih an duh tuk a ti. He went to Nazareth. Nazareth ah a feh. When he had been brought up, and on the Sabbath day he went into the synagogue. Synagogue ah a feh i ti. Amah i nidang a rak tuah ṭheumi a va tuah sal tikah tla a ti. He stood up to read. A va tuah sal tikah tla, hlanlai ah khami synagogue ah kha thu a rak sim ṭheu ko a ti. Kum 12 ah tla rak sim dah, kum 14 ah tla, kum 14 ah rak sim dah ko pei cu. Atu cu kum 30 a kim zo. I a rak sim, a feh, a va sim tikah a ti. Ziangmi an pek ti le cu ti. Khami pawl in Isaiah rori an pek a ti. Isaiah scroll, Isaiah sungah ummi kha an pek. Cumi an pek i na siar ngam pei maw an ti si pei cu, Thlarau Thianghlim in. Thlarau Thianghlim in khami hna a ṭuan i Isaiah kha an pek i, an pekmi Isaiah cu, Isaiah ziangzat an pek ti le cu, Isaiah a tumpi 61, a fate 1, 2 sung ummi kha an pek i, Jesuh in a lak i a kau i a siar mei a ti. Ziang a siar? The Spirit of the Lord is on me. Pathian i Thlarau Thianghlim cu ka tlunah a thleng zo a ti mei a ti. The Spirit of the Lord is on me because he has anointed me. Keimah kha Bawipa Thlarau Thianghlim in anoint in pek zo, siti i thuh zo a ti. He has sent me to proclaim freedom for the prisoners. I thlah mi ka si a ti. Ziang tuah dingah ti le cu ti, thawngtlak pawl luatter dingah. I Thlarau Thianghlim thawn a khat ve tein thawngtlak a luatter a ti. Kei tla Pathian in zaangfah himi ka vun thei fiang ve te khan rawl ni 40 ka ul hnu himi ka thei fiang ve i, rawl ni 40 ka ul hnuah himi ka thei fiang tikah, thawngtlak luat timi cu thawnginn ah ka va feh ding mi ka va luatter pei timi ka ruat ta. Ka ruat i thawnginn feh mi ka luatter cu, ziangtin ka luatter thei pei, cang thei lo. Ka ruat, Thlarau Thianghlim nih ziangtin in zirh khami si lo a ti. Atu nitin kan nunnak thawngtlak mi kha luatter ding a ti. Aw, si le ka ti. Atu hi thawngtlak mi luatter ah ka thawk ve i, thawngtlak mi tam tuk an luat. Tangka ka Laitlang i tangka ka ting 3 ting 4 a cawi i ting 30 ting 40 thleng pawl tla ka thla ka cawmsak an luat rero mei. Cule khuasia i tuahmi pawl tla kha an luat rero mei, an sok rero mei. Cule natnak nei pawl tla, hnaset tla kha Jesuh in a ti, "The spirit of deafness, out!" nan ti ding a ti. "The spirit of deafness, out!" ka ti, hna tla ong mei. Aw, thawngtlak luat timi cu hnaset tla i thawngtlak kan si. Cule liphiat tla thawngtlak kan si. Cule leiba nei tla thawngtlak kan si. Cule hrekkhat cu an ka kha tong sia lawng an thiam, tong ṭha an thiam lo. Tutum America ka dah khimi Buffalo ah ka fanu pakhat kha kum 20 luan te si, cumi thla ka lo zom ka fanu ka ti, "Ka pa, ka ka hi tong sia lawng ka thiam i tong ṭha ka thiam lo e," a ti. Thla cam ta e ti, a hmur ka ti. "Tong sia thlarau," ka ti, ti ka thang te bung a tluk i a e te tho thei nawn lo i a kan a bur a suak. Hi a hmiu ke suak. A suak i te la cang rero, cang rero, cang rero. Minute 40 hrawng cang ding i thaizing kha zarhpi zing a tete a khan i tong sia suak thlu a ti. Khoi tawk suak ti ka thei lo ti. A thinlung tong sia um nawn lo ti. Tong sia thlarau kha a suak. Minung hi Hlan lai cu minung hi ka zoh i a zia sia ding timi hi ka thinlung ka ruat i a tong sia deuh kha zia sia ding ti ka ruat i a tong ṭha deuh a zia ṭha ding ti ka ruat, a ti rak si lo. Kan sunglam ah kha thlarau sia rak um rak si. Thlarau sia na sal an rak zuat i hmel mawi mawi tla tong sia em em tla um thei. Cule a hmel a mawi lem lo dingah tong ṭha hmang tla um thei. Kan thinlung lamah Satan in hna a ṭuanmi kan rak thei lo. Cutikah, khinu cu a tong sia tuk aw. Khinu cu a thinlung sia tuk aw. Khinu cu zohman kan rem thei lo ding an ti. Minung rem thei si lo. Sa Thlarau Thianghlim khami kha release a tuah thei a ti. Curuangah thawngtla pawl kha luatter dingah Pathian i thlah a ti. The recovery of sight for the blind. Mitcaw pawl mit hmuhter dingah i thlah a ti. Kei kha himi mitcaw ngaingai mit hmuh lawng ka rak thei thiam. Mitcaw ngaingai a hmuhmi lawng ka rak ruat si lo a ti. Thlarau Thianghlim van zir tikah mitcaw ngaingai hmuhmi lawng si lo a ti. Thinlung mitcaw an tam tuk a ti. Thinlung mitcaw pawl tla ka hmuhter ding an ti. Atu ah Malaysia tla ka feh, thinlung mitcaw an rak tampi. Nannih pawl Pathian a lo hruai hai, Malaysia, America feh feh ra dingah Pathian lam in a ong ti nan thei, na mit a vang i, UN ah nan feh lo, hrekkhat Malaysia pawl an feh paih lo. An thinlung mit a caw. Ka naupa tla hi a thinlung mit a caw ve i, Malaysia tu kum 18 um zo. Kum 18 um zo i, ka naupa cu Malaysia ka feh tinte Kuala Lumpur ah kan tong a ṭheu i, na rualpi pawl America an thleng thlu zo, Norway an thleng thlu zo i, nang khami UN ah na feh pei ve lo maw ka ti. Mi bum pawl, mi hrokhrawl pawl, kha vek ka tuah duh lo a ti, amah cu zu in rero. Zu in feh pawl kha mi bum pawl, mi hrokhrawl pawl a ti, ram zuar pawl a ti. Cule amah cu zu in rero, kuak thawng fawr lo si. Se nang te ka ti, ka ti mi tla ka bum dah lo, hrokhrawl dah, hrokhrawl dah lo ti. Na kuak le na zu te timi cu ziang si, kan hnaṭuan si ko wal ti men. Amah hnaṭuan lo. A mit a caw kan ti ve caw. Mitcaw pawl a ti. Mitcaw pawl mit vangter dingah. Kan i minung in kan mit a caw tikah thil hi Pathian hna ṭuanmi, Pathian ziang a tuah timi kan thei lo le cu kan thlun thei nawn lo. Himi UN i nan feh i America nan thleng le Europe an thleng le Australia an thleng mi, mi tampi nih cun himi hi Pathian in lam in a ong timi an thei lo. An thei lo, ziang an tuah. Mi bum, UN an bum ngah ruangah an thleng ti an ruat. Curuangah Europe an thlen tikah Europe pawl in thlacam sang dah ka pa ni ziang, kei cu UN ka bum i Malaysia UN ah ka bum, ka bum, tu ah Europe ka thleng ruangah hi ti, vanram cu ka thleng lo ti ka zum a ti. Ziangah ka ti, mi bum zo pawl cu vanram an thleng lo an ti a ti. Oh, cuti man ruat ti, oh, na bum ruang na thleng si lo, Pathian a lo kuat mi si ua. Pathian lo, na bum lo khal na thleng ko ding. Va kir sal lo, ka lo bum nawn lo, va ti hai la, lo thleng lo kuat sal ko ding. Kan dung ah ka lo bum sual ka thei lo ruangah, ka lo bum nawn lo ding va ti awla, lo kuat sal thotho ding. Pathian lo kuat mi si, hmailam ah bum lo na um khal na thleng lo ding. Ruat le, von zoh le aw, a can a thleng le ding, a can a thlen tikah, bum lo khal le, a can a thlen tikah, mi bum thiamthiam an tampi suak khal le an thleng nawn lo ding. Pathian lam in a phit le ding. Pathian a phit tikah a pit ding, a on tikah a ong ding. Himi cu nanmah nan bum ruangah a si lo, Pathian a ong mi si. Curuangah mit vannak ka pek a ti. Mit van. Curuangah kan bum ruangah Abraham kha, a nupi kha, siangpahrang pa hnenah ka farnu si tiah a bum i, a bum ruangah a luat cuang lo. Vancungmi in zan ah siangpahrang pa kha an feh i, himi nu hi na ihpi si le cu, kan lo ṭhua ding an ti, ziangah ti Abraham nupi si an ti, a lau tuk i thaizing ah Abraham a ti, ziangah i bum a ti, Bawipa, ka lo bum i phang ka thei aw lo e, ziang mi si ka lo bum, ziang ti na thei thei a ti, vancungmi in sim ual, ziang si a lo sim ti, na nupi si ti, aw, mizan kha i thawi pang ti ka phang ruang ka lo bum. Vancungmi in bawm ding ti ka thei sala cu ka lo bum lo ding na. Vancungmi an bawm ding ti thei sala a bum lo ding. Vancung bawm nih a thei lo ruangah a bum pang. Sinan an bawm thotho, an bawm thotho. Curuangah na bum ruangah Bawipa lo bawm hlah sehla nang a cuang lo ding, a cuang lo ding. Himi kai nai blind pawl kha sight pek dingah a ti. To release the oppressed. Oppressed kan si ruangah Bawipa lutter in duh. Oppressed timi ke ka ruatnak sal. Egypt ram i um pawl kha sal an si tikah Bawipa nih kha a luatter hai, Kanaan ram a kuat hai a ti. Kei kha khami kha sal in luat timi cu ka thei thiam. Siang himi khami kha ka ruat. Siang Bawipa nih khami lawng a si lo ti. Na thinlung tla kha sal a si ding a ti. Luat a ṭul thotho. Kan taksa pumpi tla sal in kan luat a ṭul i kan thinlung tla sal in luat a ṭul. Tulai America nan thlang tla sal tampi nan tang le ding. Ziangtile nan taksa cu a luat thlang nain nan thinlung kha a luat lo. Nan thinlung a luat lo le cu America i a ṭhatnak kha nan theithiam lo ding i America um kha Nan paih nawn lo, nan Kawlram nan ngai ding. Ini kum ah Kawl America ka ra i pakhat pa thla ka camsak lai. Ziang mi ka lo camsak, ka pa Kawlram kir ka duh i ka kir thei nawn thla in camsak ti ce. Midang pawl America thlen ding ah thla kan camsak lo lai, fa nang Kawlram kir thla ka lo camsak. Ka cam ngai pei maw ti, i camsak ko a ti. Ka kut ri kha ti a lak a lu ai ti le camsak ti e. Ka pa Kawlram kir seh ka ti. Hmai thla a ra kir ro ri. A ra kir i kan inn ah an ra i, ka pa nangmah thla in camsak Kawlram ka kir ka lungawi tuk ti lala. Ce, a thin heng lo, a lungawi lala. Laksawng tai ra pek lala. Ka lungawi tuk e a ti, Kawlram ka kir nga. Ziang a ti, America cu hell a si ko te hrangah. Ka hrangah hell a si ko a ti, Kawlram ka kir nga mi ka lungawi tuk a ti. Ziang ah, ani kha sal a si. Ziang sal, a thinlung kha a luat thei lo. America i ṭhatnak pawl kha a thei ngah lo i, Kawlram ṭhatnak lawng a thei. I voikhat cu Kawlpa kha kan inn kiang ummi pa kha Israel ram ah va feh hna va ṭuan i, Kawlram i engineer tlawng ṭhehmi lo ri khi. Kawlram i engineer tlawng a ṭheh i, a ṭheh ve te Israel ah hnaṭuan um an ti ve te hnaṭuan a cuh ve Laimi pawl thawn. Laimi pawl thawn Israel an feh. Thla 6 a va um ah kha Kawlram a ngai tuk i, ka thi ko ding a ti, leiba hmanh a rul thluh hlan ah, a leiba hmanh kha thla 6 ah a cem hrih lo. A rung kir an ti, ziang ruangah ti ka sut tikah cun, Kawl hla voi khat hmanh ka ngai dah lo pi Israel ram ah cun, anna Israel pawl hla lawng si a ziang ta um lo pi, kei cu ka duhmi cu sipwe ti ah a hnuai a cem ma le ti ve. A cem pwe lo ma hnuai lo lo mu pwe ti ve si lo ngai tuk. Ding dong, ding dong, king kong, king kong timi pakhat hmanh ka thei lo a ti. Ka ngai tuk i hi hi a kang zik a ti. Kang zik. Nangmah lawng na feh ka ti. Aw, keimah lawng cu si la, Laimi tampi thawn an feh ti. Laimi 20 thawn an feh ti. Laimi pawl tan ngai, Laimi cu an nuam tuk i an ngai lo pi a ti. Nanmah Lai hla le Israel hla cu a bang aw si ti cu. Lai hla le Israel hla kha a bang aw ti cu an nuam ve lo. Kei cu Kawl hla ding dong, cing cong, cheng dong, ching dong, ti ngai tuk. A nia ta chin tak ngai tuk a ti. Khatin kum 1 um le ka thi ko ding a ti. Kha hi me thong an tla. Zin ci hmuh thong an tla. Kan zin ci hmuh thong an tla. Zin ci hmuh thong timi cu kan Laimi tla kha Falam in Falam zin ci hmuh thong an tla. Hakha in Hakha zin ci hmuh thong an tla. Kalaymyo kan Kalaymyo zin ci hmuh thong an tla. Kanmah le miphun cia te kan khua i Tibur thong tlak tla nan khaini thong tlak tla kan um maw? Hi la tla khaini la nan phur ko ding cu maw? Thong an tla. Khami khan release the oppressed. Kan thong tlaknak kha luat kan thiam lo. Ni 40 rawl ul thiam. Atu ni 40 timi amah Jesuh ul mi ka ti duhnak si maw? Reipi ka ti duhnak si lo nain. Rawl ul le khami kha neh thlu a ti. A neh thlu. Amen. A neh thlu. Cule to proclaim the year of the Lord's favor. Pathian i rundamnak an pekmi hi a ti. Tu lai Laitlang ta cu ka mang bang. Rundamnak co pawl khi, rundamnak nan co zo maw ti, kan co zo ti, kut thlir le ngah pei maw ti, ngah ai an ti, vung kan thlir, kan zate kan co thluh. Cucu kha ka lungawi si le kan thlak sang pei ti kha. Vancung uknak Falam tawng kan ti men, Hakha tawng cu vancung pennak. Vancung pennak nan thleng zo maw, thleng rih hlah ti. Ka thleng zo timi thlir ti pakhat an thleng lo. Ziang ti, kan thi ti kan thleng ding an ti. Thi ti lawng thleng ding. Cia tu khuai nan um ti, leilung ah kan um an ti. Jesuh i a timi cu rundamnak na co ve ten vancung uknak dil thlang aw ti. Vancung uknak dil lo, ka lo pek ding a ti. Thla na cam tikah vancung ummi ka Pa, na uknak in pek aw, ti la, lo pek mei ding a ti. Vancung uknak in pek lo si le cu, ziangtin rundamnak kan khuai kan hmang le hman dang lo pi. I Laitlang cu rundamnak an co ve te khin vanram thleng an tum. Cucu si le kha a ṭha, vanram thleng an tum si le nam va lak uh, tin nam lak si la, rundamnak an co pawl kha zamrang feh aw, nan au cia pang ning tin. That si la te, nan au cia pang ning kha, vanram na thleng, nan au cia pang ning, zamrang na thleng aw, zo se duh ding. Vanram thleng kan duh hi lo pi. Vancung uknak si lo kan duh bikmi cu. Curuangah hin hi ziang ti. To proclaim the year of the Lord's favor. Pathian in in rundamnak in rak pekmi cu a ti. Deliverance in pek duh. Luatnak in pek duh. Cule victorious life in pek duh. Kan nunnak kha vancung ram i heaven timi extension in pek duh. Hina cu kan in cu Laitlang thlan cam ti, Hakha lam cu na pennak kau chinchin ko seh, tin thlan cam. Falam tang ta ziang ti pe thana. Na uknak hmun an ti maw? Hmun ti. Oh. Hakha tawng cu na pennak kau chinchin ko seh, kau timi cu khi ce pian ba seh timi khi. Kawl tawng cu နိုင်ငံတော် ကျယ်ပြန့်ပါစေ kan ti khi maw? နိုင်ငံတော် ကျယ်ပြန့်. Hei Pathian i vancung i, vancung kha kanmah nunnak ah ce pian. a rak kauter ding i kan nunnak kha vancung uknak a thleng ding. Cumi vancung a thleng ding. The Lord's favor, Pathian nih kha favor in pek ding. Ziangmi Thlarau Thianghlim in pek ding. Cule Thlarau Thianghlim cahnak in pek ding. Cule cumi Thlarau Thianghlim in pekmi le Thlarau Thianghlim cahnak in pekmi khan vancung uknak kha kan kauter ding timi kha hinah kha a ti. Cu thei, then he rolled up the scroll, Jesuh cu cumi cahna cu a zual mei a ti, a siar nawn lo. Khami te lawng siar ti, a dang siar nawn lo. I a siarmi a dang pakhat ma siar, khami te lawng siar i Thlarau Thianghlim ka tlunah thleng zo. Bawipa in siti i thu zo. Thuthang ṭha ka sim ding. A sim dingmi thuthang ṭha cu rundamnak ti lai phang lai tlang cu rundamnak ti, rundamnak cu vanram thlennak kha rundamnak an ti. Hinah cu si lo. Thuthang ṭha ka sim dingmi cu ti, mi farah luatnak, thongtlakmi luatnak, mitcawmi khuahmuhnak, oppress, mi an zawmtaimi pawl luatternak le Pathian i favor, usa in pekmi theihternak. Cumi hmuahhmuah kan nih kan sim nawn lo i vanram thlennak lawng kan sim tikah atu Laitlang ah va feh tukum a tla cu Falam ah ka thleng mal deuh i Hakha ka thleng tam deuh i tu i Falam ka va thleng ding i Hakha in sutmi cu siapa Jesuh tel lo vanram thleng thei ding maw ti in sut. Jesuh tel lo vanram thleng thei maw ti. Kei nih ka sut he, nan thleng duh maw ti, kan thleng duh ti, ziangah ti. Jesuh tel lo cu a buai tuk i amah tel lo feh mei sila kan duh lo. Jesuh tel lo kha buai tuk, ziangah Jesuh tel lo piangthar tla ṭul, cu le cumi tla cumi tla, a buai tuk, Bible tla siar ṭul i, ti thleng thei sisela kan duh sawn an ti. Annih kha vanram thlen an duh, ziangah an thleng duh, hell tlak kan ṭih ruangah. Hell tlak ṭih ruangah vanram thlen duh mi thuthang ṭha kha Laitlang an haw. Atu Jesuh hin a hawmi cu hell tlak ṭih ruangah vanram thlen duh cuang si lo. Pathian i duhdawtnak kha, Pathian in pekmi, usa in pekmi power kha, Thlarau Thianghlim i cahnak huham le Thlarau Thianghlim lamhruainak kha in rak pek duhmi pi rak si. Cutikah leilung tlunpi kha himi Jesuh scroll up, Isaiah kha a vun lak ve te an ti. The eyes of everyone in the synagogue were fastened on him. Anmah bang an zoh thluh a ti. An zoh thluh. An zoh thluh in, and he began by saying to them, "Today, this scripture is fulfilled in your hearing." Tuni ah ka siarmi Bible hi a kim zo. Ka siarmi Bible a kim zo. Jesuh khami rawl ni 40 ul ṭheh ve tein a siarmi Bible a kim zo. Ni 40 ul ṭheh ve tein Satan voi thum temptation a neh ve tein himi kha a si. Thlarau Thianghlim tlunah thleng zo ti. Cule amah hnenah kim zo i, cu hnu cun vancung uknak kha a sim i, hinah cu a fate 44 kha nan zoh sile cu, "I must preach the good news of the kingdom of God to the other towns also, because that is why I was sent." Luke 4:33, 44nak ah. And he kept on preaching in the synagogue of Judea. Judea ram sung hmuahhmuah kha Pathian uknak thuthang ṭha kha a sim a ti. Kan i rundamnak kan ti maw? Kan i cu Paul i ṭong kan hmang i rundamnak kan ti. Jesuh in cun rundamnak ti lo, Pathian uknak thuthang ṭha a ti. Jesuh i a ṭongmi ah cu Pathian uknak thuthang ṭha a ti. Kan i tuni rundamnak kan ti cu Paul i a ṭongmi kan hmang i Paul nih cun rundamnak a ti ko i Paul tla kha dungthluntu ah nan zoh seh cu the kingdom of God lawnglawng a sim a ti. Sinain cakuat ah cu rundamnak, rundamnak timi cu a tel ṭheu i rundamnak kan timi cu ti kan total, kan nunnak hmuahhmuah kha a rundam. Thlarau pakhat dang lawmah ram a kuat si lo, kan nunnak pi kha rundam mai a ti, rundamnak a pek. Curuangah cumi ṭheh ve tein Luke a tumpi 4 kha nan vun siar seh, Jesuh cu a ti. A fehnak kip ah hnaṭuan a thawk i a ti. Mina an dam, mina an dam, hinah hi. He went down to Capernaum, a town in Galilee, and on the Sabbath he began to teach the people. Cule they were amazed at his teaching, because his message had authority. A zirhmi hmuahhmuah hi authority an nei, khuasia tla an suak, mina tla an dam, hnaset tla an thei, mitcaw tla an hmu, mithi hmanh an tho e. Cule Jesuh cu thu a sim laifang ah kha khuasia i a tuahmi kha an hnenah an ratpi a ti. 33nak ah khuasia a tuahmi an hnenah an ratpi tikah Jesuh in khuasia kha a ti. He cried out at the top of his voice. A aw nei hmuahhmuah in a au i a ti. "Ha, what do you want with us, Jesus of Nazareth?" Khuasia nih khan zeidah Hakha ṭong. Khuasia, ziang si na tuah duh, Nazareth fapa Jesuh, an ti. "Have you come to destroy us?" In siatsuah tum maw? And I know you, who you are, the Holy One of God. Pathian fa na si ka lo thei ko ual, tiah khuasia in a aw nei hmuahhmuah in a au i Jesuh kha a au a ti. Jesuh in ziang ti, "Be quiet." Dai aw. "Come out of him." Suak aw, a ti, khuasia suak a ti. Khuasia tla an suak. Cule mina tla an dam. Cule hinah ziang a ti, mina an dam, khuasia an suak. 40nak cu, when the sun was setting, the people brought to Jesus all who has various kinds of sicknesses. Natnak an neimi hmuahhmuah an ratpi i, laying his hands on each one, he healed them all. Amah hnenah an ratpi i, mina hmuahhmuah a kut hitin a tisak i an dam thluh mai a ti, an dam thluh mai. Ziang ruangah timi kan vun sut le cu, mi tampi nih cu Pathian fa a si ruangah an ti. Himi ah cu Pathian fa a si ruang ti in zirh lo. Jesuh cu Pathian fa a si ruangah mina damter a si lo a ti. Minung pawl in rak zirhmi si a ti. Minung pawl kha luatnak in rak pek duh. Pathian fa a simi cu vancung in duhtawk damter thei ko, vancung in thu a sim le kan dam thei ko. Sinain Pathian fa a sinak in damter lo a ti. Minung zaza a sinak kha leitlun tlunah a ra i, minung zaza a sinak kha a run keng i, minung pawl kha ni 40 rawl in rak zirh. Cun Thlarau Thiang in khat ding in zirh. Thlarau Thiang lamhruainak in zirh. Cun Satan nehnak in zirh. Cun amah rori in khan hmu hai seh ti i dungthluntu 12 kha a zirh hai. Curuangah hinah ziang ti, Jesuh cu vancung pennak, Hakha ṭawng an ti, Falam ṭawng, vancung uknak kha dungthluntu pawl kha a zirh hai, a zirh hai. Vancung uknak kha a zirh hai ti. Electric rori a zirh hai. An hmaiah mina kha a tham i an dam, khuasia a dawi. Cu hnuah anmah dungthluntu pawl tla kha a thlah hai pahnih pahnih in, "Va ti ve uh, va tuah ve uh," a ti, an tuah. An tuah tikah thaizing lam sen hel le ding an dawi thei lo a ti. An dawi thei lo tikah Jesuh hnenah an ra i, "Ziang kan dawi thei lo ding, rawl nan rul lo ruangah. Rawl nan rul si le cu nan tuah thei lo mi um lo ding." Matthai tumpi 17 a fate 19 in 21 ah. Matthai tumpi 17 a fate 19 in 21 ah. "Ziangah kan dawi thei lo," an ti Jesuh in. "Rawl nan rul lo ruangah. Rawl nan rul si le cu nan tuah thei lo mi um lo ding." I kannih nupa kha Pathian in zaangfah i, tunai siapa a ti zo, a sim zomi kan nu kha, siama nu kha Falam Bible tlawng ah kum 6 Bible tlawng siama a ṭuan hnuah Philippines ah Bible tlawng va kai. Kei kha khalai kha Bangkok ka can lai fang si, Bangkok ka um lai fang si. Atu i kanmah Kawlram dotu pawl, Kawlram i duh lo ruang i Kawlram i a domi pawl an tlan thluh ah kei tla ka tlan ve i Bangkok ka tlan ve, Bangkok kum 4 ka rak um ve. Kum 4 ka um ah ka pianthar hnuah si ko cu. Ka piantharnak kum 20 hman si zo. Ka pianthar kum 20 a si hnuah Kawlram cozah ka duh lo lala i ka tlan lala ve i ka do tum ve lala i Kawlram cozah kha cang thei sa cu meithal dak ka duh ve thotho. Anmah dak meithal kai, kei dak ka kai ve ti thinlung dak ka nei ve ko nain Bangkok cu meithal kan kai thei lo i Bangkok ka um lai fangah kan nu thawn kan tong aw. Kan tong aw i Pathian nih ko tikah khami hmuahhmuah ka tanta thluh i Philippines Bible tlawng kai ka feh ve. Philippines Bible tlawng ka va kai tikah zianghman cang thei lo. Ka piantharmi kha a hmannak kha ka thei nawn lo. Ka pianthar lai cu a rak nuam tuk nain netalam cun a hmannak ka thei nawn lo. I Laitlang ah atu i thu kan ruatmi pawl an ti lomi cu pakhat pa kha a pianthar hnuah a siro nasa an ti. A siro i, ka piantharmi hi khuit lak thei um sila ka lak duh an ti, an ti. Ziangah an ti, a siro tuk. Pension ka lak duh an ti. Kei ta kha bek ka thleng. Ka piantharnak kha ka hmang thiam nawn lo. Power ka nei lo ti pei cu. Ka nunnak power um lo, ka thinlung a thei ko nain ka ti thei lo. Duhdawt tla ka duh ve nain ka duhdawt thei lo, ngaithiam tla ka duh ka ngaithiam thei lo, thil ṭha tla ka duh ka tuah thei nawn lo. Laimi tla kha run dam thluh ka duh, Laimi pawl kha run thluh ka duh, ka run thei lo. Netalam cu keimah le keimah tla run thei lo, Bangkok ka tlan rero men. Tikah cu ka moral dong tuk lai fangah Philippines ka thlen tikah Korea pawl thawn kan tong aw. I Korea pawl in rawl in zirh. I Korea pawl in rawl ka zirh. I Korea pawl kan tong lai hi ka hnihsuak tuk ziang ti le. Korea pawl kha a ṭhing ka ti, hai ka ti, bet Kawl ta ṭhin te an ti, ziang ka siar hai lo, ziang ti le. Kei ka sang i Korea pakhat niam deuh. Tawk kan gai tlang i Korea pakhat niam te si kei ka sang tikah. Ka hnam niam a si tikah kha ka thinlung te khan ani ziang hman thei lo ti ve ka ruah. Kan to tlang i amah nih kha rawl i zirh mei. Rawl i zirh. Amah nih i mun zirh ve te cun ka thleng lawng si mei. Ziang ti le, annih kha, khami Korea kha Mirang ṭawng a thiam lem lo. Cule, a niam tla niam, Mirang ṭawng tla thiam lo, kei kha sang tla ka sang lo, normal te ka thiam deuh tikah. Keimah kha ṭhing ka cio lai fangah kha, amah nih kha, rawl ul kha i mei set tikah. Kan el aw zik te. I kei kha, ziang tikah um ti le cu, 1972 ah ka piangthar. 1972 ka piangthar, Philippines ka thleng kha 1990 si, kum 18 si lo ka piantharnak kha. I cumi kum hlei, ka pianthar hnu kum 18 ah hi Bible hi voi khat hmanh ka ṭheh dah lo, ka siar dah lo. Bible a hram thawk sin a cem tiang voi khat hmanh ka ṭheh dah lo. Sia ziangmi ka uang aw ti le cu kan khua lam khi Mara an ti, Mara lam ah khi thlarau lam pa an rak um i Bible voi thum ka ṭheh zo timi an um, ka theimi ka ruat, Mara lam i zirtu pawl kha. Kei cu Bible hi maw a hram thawk in a cem tiang hi voi thum ka ṭheh zo a timi kha pathum ka thei hai Mara lam kha. I annih nih kha naingan siang thleng dah lo tikah kha leilung tlun ah Bible voi thum ṭheh cu kanmah lawng kan si ding te an rak ti dah. I kei nih dah kha anmah lawng si ding te kha ruat dah ve. Ka ruat Rangoon i thlen hnu ah te ka tu ka kai ah khi Karen pawl thawng kan el aw ṭheu tikah Karen pawl nih kan, nannih Karen pawl nan awng ngam men, ziang Bible nan siar dah maw? Kannih kan khualam mi pawl cu Bible voi thum an ṭheh zo. Karen pawl khan sung lo ri. Karen pawl kha ṭheh an rak um ve lo. Ṭheh ve lo. Korea pa ka tin ka zuam ka tum mai pan te. Korea pa kan tong ai. Nannih Bible nan siar lem lo, ti le ka thinlung te um i, nannih Bible nan siar maw bang ka vun ti tikah annih kha a pastor pa, Korea pastor pa kha Bible a rak siar i, Bible a hram thawk ihsin a cem tiang voi 365 rak siar. Kei kha voi thum zuam ka tum mi si. Voi thum ka thei ve kha kha. Kei kha pastor si lo, Mara lam pastor thawng kha. Amah pastor rori kha. Voi 365 siar tiang ka lau tuk i mi le bum te ka ti, a si lo ti ca khuro i piai kha zoh tiang 365 thleng zo. I 365 voi thum ka hnuk tikah cu a zin a tang thotho. I ne tuk thlang, i ne tuk thlang. Cun ni 40 rawl voi hnih a ul a ti pastor pa. Ni 40 rawl voi hnih a ul. Bible voi 365 a siar tikah cu, kanmah a cutin si le cu ka ti. Ziang si tuah thei ka ti lai lai. Member pasarih in kawhhran a thawk i atu hi keimah kan tawng kha member 10,000 an thleng zo. Member pasarih in kawhhran a thawk, member 10,000 an thleng zo. Ka mang a bang tuk i na cauk cu ka siar ve, ka siar ve i thaizing ah tete in thlan le pe ding. A cauk ka siar ve tikah a cauk kha ka siar thawk cu a ṭha lem lo ding ti ka ruat i, siar hmanh ka tum lem lo nain zan 12 ah ka thawk i, tuan ah siar dingmi ka siar peih lem lo i 12 tiang ingsa ka tuah ta, ka tuah ta, ingsa ka tuah ṭheh hnu ah it zik te ah kha iti ka siar i ka ihmu le ka hlon pah ding ti ka ruat mi si. Ka siar i it thei nawn lo in tuah. A tonmi hmuahhmuah Thlarau Thianghlim thawn a tongmi lawng si thluh. Amah lawng tong lo. TB natnak a nei, Thlarau Thianghlim thawn a na i a dam. A TB natnak hmuahhmuah a dam duh, a innsung TB hmuahhmuah an dam thluh, a kiangkap TB hmuahhmuah an dam thluh. Khami khan a thawk i TB natnak a dam in a thawk i, a nitin a nunnak hi Thlarau Thianghlim hnaṭuannak lawnglawng ka si, minung lam in hnaṭuannak kha pakhat an tel nawn lo. Cutikah ce, hi vek nei ve seh cu ziang ka nuam pei ti ka thinlung a rai. Zan rawl i ka siar i khuavang tiang ka siar. Khuavang ka siar ah cu Bible voi 365 a siarmi tla ka thleng nga, rawl ni 40 voi hnih ulmi tla ka thleng nga, cun cun ka thinlung kha a hnin a rori i, ka hrin ṭhan hnu ah ka hrin kum 20 rori cutin ka phiung ngau a ka ti, ni 40 rawl ul cu ṭha ṭha ding ti ka ti, ka nui ka sin rawl ding ah khun ka ti le, ani tla ka ul ve ding ah ti kan pahnih kan ul. Kan pahnih kan va ul tlang pakhat. Ani cu ni 20 hrawn thla a ṭheh, kei kha ni 40. Khami kha Pathian nih khua khangmi rak si. Ani kha ni 20 hrawn ka rak cawl hlah seh, kei kha ni 40 ah ka thi ding. Kilkhawitu ka nei ngam lo ni. Ani nih kha rak kilkhawi sal. Ni 40 ka ul, ni 40 ka ul tikah Thlarau Thianghlim kha ziangti ka tong ding ti ka rak thei lo i, kha kha nga ul i, ni khatnak ka ul i ka tong nawn lo. Ni hnihnak ka ul i ka tong nawn lo. Ni thumnak ka ul i ka tong nawn lo. Cutikah ziangti tong ding ti ka thei nawn lo, ka moral dong tuk. I ni thumnak zan ah Bawipa nih in tonter i, ni thum zan zinglam nazi 1 le minit 15 kan tong, Thlarau Thianghlim tong. Cumi kan tong hnu tuni tiang kan tong si ko. Cucu tong rei lo si ko. Cucu kan nupi thang kan zin hi aw ve, kan zin hi aw si thlang. Cutikah atu cu Rangoon ah dah khimi na ti, Siamaram ah ralṭha tuk an ti. Oh, si maw? Ka lungawi tuk e, ralṭha tuk nan ti. Kei ka ralṭha, Thlarau Thianghlim ka hmai ah feh rero la, ka ralṭha mi si. Siapa ka sim sual ngai thim la ti, meithal na kai dan maw? Kai. Na la aw. Meithal na nei kha zo na ti lo thlang ti. Kha si ko. Thlarau Thianghlim ka hmai um hnu zo na ti nawn lo. Meithal kai pawl tla ka ti nawn lo. Tu la ka tla ka ti, ka ti lo lo lo. Rangoon ni tu bu chu chi dan shwe tla ka ti lo, Khin Yun tla ka ti lo. Zohman ti mi kham nawn lo. I, nau tu kong ah tu kan um tla khen an ti theu i. Ralkap pawl an lo kai ding ti, in kai seh, kanmah meithal hnak in ka Thlarau Thianghlim a cak deuh ka ti. Zianghman ka sian nawn lo. Amen. Cutluk khan i, Bible tla hi ka fiang rero mi cu, not by might a ti maw? Not by might, might cu meithal, meithal a ti men pei ti maw? Buchi a ti ruangah maw meithal an ti ve? Not by power, ana. but by my spirit," a ti. Thlarau Thiang ka vun tong ve cun meithal tla ka ṭih nawn lo, ana tla ka ṭih nawn lo si ko. Sinain a hman te ah cu ka duh tuk ve. A hman te ah cu ka duh tuk ve. Sinain hman te ah ka ṭih lo si lo in meithal tla ka ṭih nawn lo, ana tla ka ṭih nawn lo. Atu cu Kawlram cu atu hi kum 18 lori Rangoon ah kan um i, lakha tla kan ei lo, kei tla lakha ka ei lo, ka nupi tla lakha ei lo. Tu tiang kan nung mai, kan nung. So kan kawhhran tla hi tu hi, atu hi cu, tu ka tiang hon tiang kan keng lo i, hinah cauk cu um ko i, cauk tete tla suak in, cauk tete tla, tape khui tete tla, tu tape Kawl ṭong tiang ka hawm i hi khui 1000 a luan lo. Khui 1000 a luan lo. Kawlram ah pian leh lo. Cumi cu kanmah nih kan phian lem lo, amah te a pian leh lo me. Zan kan nih kha phaisa kan nei lo tikah phiantu kan si lo. Tiah kan Kawl ṭong, Lai ṭong hi Falam ṭong hi a mal, Hakha ṭong hi 500 luan lo. 500 luan lo. Cumi tla amah te pian leh lo. Cule cauk hi anmah nih an suai tu hi a sok leh lo, cauk tla hi tiah pian leh lo. Cule ka hawmi hi a ngai dah mi nan um le cu, ka hawmi hi mi ralṭha ka bang hmasa. Mi nan ti a ralṭha tuk a thi le ding an ti. Oh, ka thi le tla thi ding la ka hawm ngam ko ka ti. Ka hawmi hi ralkap tla a ṭih lo, Bogyoke Khin Nyunt tla a ṭih lo, Than Shwe tla a ṭih lo, zohmanh a ṭih lo, Kawlram ah cu pakhat hmanh a ṭih cuang lo ka hawm. Ka khuai kha, khutpiu chet tla kan ngah cuang lo. An zuar rih lo tu. Kawlram ah khi zong peng khun tla kan ngah lo i, cule tho peng khun tla kan ngah lo. I khuasung ah te dan dan tla kan thong lo, kanmah te kan tho, kan zuar mai. I an kai rero, Phakan ah tla an kai, Maisua tla an kai rero nain, neta lam cu mangbang si, a kaitu pawl lala kha khui khan duh an ti, ralbawi pawl rori an duh an ti. I minung kha Thlarau Thiang a thleng rero si ve cu, thleng rero si ve cu. Cule kan inn khi thawhhlan in, atu khi in kulh rero. Sian thawhhlan in bawl kanmah minung an cang rero. Tu nai kan inn zuat tu hi thawhhlan in kan zuat. Kanmah nih kan cawm lo. Kan inn hmai ah a um i a thi zik thlang i, na thi pang nih ka lo cawm lo, ti ka cawm lo. Kan cawm lo. Kawlpi nih ziang ti. Hi mi Lai pa cu a aa rori ding in ti. Hi mi Lai pa cu mi aa rori si ziang ti. Thawhhlan ye rori inn sungah ret cu 9 hlan ku 9 thong dan ti maw? 9 hlan ku 9 hlan dan ti maw? 9 phing ku 9 hlan dan ti maw? Thawhhlan ye rori inn ah ret mi ziangtin, ziangtin, dik pem lo pin ti, na tu ti kha maw ti on a ziang, thawhhlan ni inn sung ah ret mi ziangtin, na thinlung ma lo thei thlu ri, na to hi ma thei thlu ri ziang. A thei thlu kha le poi lo pi cu, ei on ei ding nei lo mi cu ka cawm pe cu, kan cawm men. Amah tla ka thawhhlan na si, in thawhhlan ko maw ka ti men. A lungkim na thawhhlan ko ka ti men. Thawhhlan i tla ka ti lo, zohmanh ka ti lo. Khami kha khuatong ka thawk. Himi Bible te kha, Jesuh kha Pathian fa si ti ka rak thei lai kha cu ka nun ah a thleng lo. Minung zaza a si timi ka thei le ka nun a thleng lo. Oh, Jesuh hi minung zaza a rak cang. Ziang in duhdawt tuk ruangah minung kan tuarmi rak tuar ve. Hebrew ah thaizing kan zoh le ding. Minung tuarmi hmuahhmuah tuar ve ti mangbang. Atu lai hi kan natnak hmuahhmuah tla na ve si ve cu. Sian hi cu, amah te damter la si ve cu. A na ding i, tu lai zinglam ah na ding, zinglam ah damter ve si ve cu ti. I thaizing lam tak Pathian zangfah le thlacamnak tak an nei ding i, natnak pawl tla kha le, kan testing pe ti Pathian zangfah ding. I ti cu khami ka camter ta ve i, a hmaisa bik zan si, beisatnak tla cang ding i, Bawipa in thluachuah pek sak hram seh. Amen.